Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya teng kaw na 2023 ning, November 25 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Jinghpaw mung ginra hta phone line, internet line yawng pat mat ai shiga, Uru ginwang ginjaw kata, makam masham nawku hpung ginjaw shagu na ramma komiti ni hte hkrum zup bawng ban hpawng galaw ai shiga hte, Laukai kaw Myen hpyen gumshem dap ni, jet nbung ni hte bawm wa jahkrat bun ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Uru ginwang ginjaw komiti kaw na woi awn ai hte November shata 24 ya shani, hkying 8 aten daram hta Bum Rawng Komiti Zuphpawng Gawknu kaw Uru ginwang ginjaw kata nga ai makam masham hpung shagu na ramma komiti ni hte hkrum zup bawng ban hpawng galaw la lu sai lam na chye lu ai. Hpawng lamang hpe woi awn galaw ai gaw, dai ni na mung masa, hpyen masa lam ni hpe chye na hkawn hkrang wa lu na lam, Uru ginwang ginjaw up hkang gaiwang kata na ramma ni a yak hkak nga ai lam ni hpe bawng ban jahkrup la lu na lam, ya aten na mung masa, hpyen masa lam hte seng nna ningmu hpaji jaw mayu ai lam, matut nna galaw sa wa na mungdan magam bungli ni hpe ramma ni gara hku matut galaw sa wa na ngu ai lam ni hpe bawng ban la lu na matu yaw shada let, woi awn galaw ai re hpe, hpawng hpaw awn du kaba Manrip Laja gawn tsun ai. Dai ni na, mung masa hpyen masa lam hte seng nna, anhte ramma ni chye gring chye ra hpe e, anhte tsun sang lang ai lam, galaw mayu hpe e, yaw shada ai. Lahkawng hta gaw, Uru ginwang ginjaw ginra ramma hte e, Uru ginwang ginjaw up hkang gaiwang kata na, nawku makam masham hpung shagu na ramma ni hta e, shanhte a kata hta yak hkak ai lam ni hpa baw nga kun? Bai nna dai ni na, mung masa hpyen masa hte seng nna, anhte hpe hpaji jaw mayu ai lam ni hpa baw nga kun? Ndai lam magup hpe e, anhte jahkrup la na matu, yaw shada hku re. Masum hku na gaw, anhte shawng lam de galaw sa wa na, mungdan magam bungli ni hpe e, anhte ramma ni hte gara hku matut galaw sa wa na ngu ni hpe e, shada bawng ban jahkrup la lam, ndai ni hpe yaw shada nna, anhte galaw sa wa re. Hpawng lamang hta ramma ni a tang madun ra ai lam ni, bawng ban jahkrup la ra ai lam ni hpe bawng ban la ai rai nna, Uru ginwang ginjaw masat jahku dap ba kata woi awn nga ai komiti tingnyang up, shingtau tingnyang up hte dinggrin salang ni kaw nna mung, n-gun jaw ningmu jahpaw tsun sang lang dan ai lam ni galaw ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO kaw nna woi awn galaw nga ai lam hta, n yit n hprai ai sha galaw gun hpai na lam, yawng hkan nang hkan sa na lam, myit hkrum lam hpe madung tawn nna, nang shoi nang sha n nga ai sha gun hpai na lam, Wunpawng amyu sha lawt lu lam hte dai daw la na ahkyak dik ai training pa mung, nanhte ramma ni hpe la nga ai lam hte yawng jawm shakut shaja sa wa na lam, Uru ginwang ginjaw komiti tingnyang up, Du Up Jum Lajai Zahkawng kaw nna shatsam mungga hta tsun da ai re. Anhte, Wunpawng Shanglawt Hpung, KIO kaw na lam woi hpe hkum yit mu, hkum hprai mu, jaw kaja gaw rai wa na re, KIO lam woi kata gaw, anhte jawm hkan nang hkan sa ga, myit hkrum lam hte madung tawn ga, nang gaw dai she rai ngai, she rai ngu na, garan ginhka lam n di mu, nang hte ma la nga ai, wa ga, dai ni pa mung nang hte ma la nga ai, yu sha, lawt lu lam, Wunpawng mung shanglawt hpung dai daw la na gaw, nambat langai gaw, nang hte la nga hte ma, mu la ai sha, jawm tawn tsun na, jawm shakut shaja sa wa ga, ngu na, anhte Hpawng lamang hta sa du shang lawm ai ramma ni hku nna, bawng ban jahkrup la lu ai lam ni a ntsa, myit dik ai lam lu la ai hte, mungdan magam bungli hta ap nawng daw jau sa wa na lam hta, grau nna myit n-gun lu ai lam tsun da ai sha n-ga, ramma ni hku nna mung, mungdan shanglawt na lam a matu, gasat gala majan byin wa ai ten hta, magam gun mi n rai tim, ginra kata na ramma ni hku nna mung, karum mai ai bungli shagu hta, karum gun hpai sa wa na matu, ramma ni kaw na tsun da ai re. Matut nna, buga ginra shagu nga nga ai ramma ni hte, mungdan shara shagu shanu let, magam bungli gun hpai shaja nga ai ramma ni mung, dai ni anhte mungdan lu na hkyen sai majaw, lakbau hkang n kap hkra, ngai nan mungdan magam bungli hta shang lawm sai. Ngai nan mungdan hpe lu hkra shakut sai ngu ai labau hpe jawm la ga, jawm gun hpai ga, maigan de pru hkawm sa hkyen ai ramma ni mung, bai myit sawn yu let ra ai magam bungli ni grai nga ai lam hte, mungdan kata ra ai magam bungli ni hpe jawm gun hpai na lam, ramma ni yawng a gawng malai, hpawng lamang hta sa du shang lawm ai mahkaw Naw Lawn kawn tsun da ai re. Bawngban ai lam hta mung, shang lawm sai ramma ningbaw ni, matut na mung ginra ramma, matut na mung mi tsun ai, mungkan kata hte hta nga ai ramma ni hte e mung, magam de du ngut taw nga ai ramma ni yawng hpe e saw shaga ai. Dai ni anhte mungdan anhte lu na hkyen sai. Dai rai majaw gaw, ndai hta anhte ni labau hkang kap hkra, ngai nan dai magam bungli hta e gun hpai shang lawm sai, ngai nan mungdan hpe lu hkra shakut sai, ngu na e, dai labau hpe anhte ni jawm la ga, gun hpai la ga, ngu na e, dai rai majaw gaw, ya ang ai magam bungli hta e anhte jawm gun hpai ga, maigan de pru na ramma ni mung bai myit yu ga, ndai tinang a mungdan kata hta e ra ai magam bungli ni grai nga, dai rai majaw gaw, yawng hpe ndai kaw na e saw shaga ai, ya ndai magam bungli hta e yawng jawm shakut ga, ngu na e, dai hte mi tsun yu hku re. Hpawng lamang hpe shawng ningnan lang woi awn galaw ai rai nna, Wuru ginwang ginjaw makam masham hpung shagu na ramma ni ahkum ara hte sa du shang lawm ai majaw, woi awn galaw ai komiti ni kaw na mung grai kabu ai lam, ya na zawn hkrum tsup bawngban ai lamang hpe mung, laning mi hta kalang galaw sa wa na rai nna, myu sha ni shawng lam de galaw sa wa na magam bungli ni hta, bugang yangsing machyi myit hkrum kagyin gumdin ai hte, ramma ni yawng shang lawm let grau grau shakut sa wa ga nga nna, buga ginra shagu shanu nga ai ramma ni hte, mungdan shara shagu shanu nga ai ramma ni hpe, Wuru ginwang ginjaw komiti kaw na tsun n-gun jaw da ai hpe, shi sawk Wuru brang tang madun da ai. Myen mungdan shara shagu hta majan lajak lana byin nga ai sha n-ga, mungdan kata lam shagu ginchyum chyat nga ai aten, matut mahkai lam ni yawng n lu hkra galaw da ai majaw, mung masha ni yak hkak nga ma ai re. Jinghpaw mung Sagai Dirik mayan majan lajak lana wa ai aten kaw nna, Jinghpaw mung ginra de internet lai pat tawn da ai, November praw 7 ya daram kaw nna rai sai re. Rai tim, Myitkyina ginra hte kaga ginra nkau hkan gaw Telenor sim card hte internet mai jai lang ai majaw, Telenor sim card tsaw dik manu mun 2 jan du mat wa ai re hpe mung chye lu ai. November 24 ya shani hkying 1 daram kaw nna gaw Telenor lai mung n lu mat ai sha n-ga, MPT hte mung shawa ni law malawng jai lang ai sim card ni mung hpung n mai set mat rai nna, grai yak hkak nga ma ai re. Ya aten Ooredoo sim card shada sha hpung mai shaga ai daram rai nga ai lam, internet gaw n mai lang ai re hpe mung chye lu ai. Ya aten mung masha ni gaw shiga ni hpe online hku nna sha matut mahkai madat nga ai aten, kajawng kaja hpung, internet lai ni mung pat mat ai rai nna, grai yak hkak ai masa byin nga ai re. November 25 ya shana daw hkying 3 daram kaw nna gaw, Telenor hpung lai hte MPT gaw bai mai shaga ai madang rai taw sai lam mung na chye lu ai. Majan lajak lana nga ai Sam mung, Jinghpaw mung ginra ni hta matut mahkai lam gaw tsep kawp n lu ai ngu na madang byin nga ai re hte, internet mai lang ai hpung lai ni hpe du hkra pat kau ya ai re majaw, Myen mungdan masa lam gaw grau grau shuk shanut wa na masa nga ai lam, mung masa maram nga ai salang ni tsun nga ai hpe, shi sawk Bawm Pyi Lang tang madun da ai. Hmung Myit Sinli ga Sam mung Dingdung daw Laukai kaw November 25 ya shana daw hkying 3 chyen daram hta, Myen hpyen gumshem dap ni kawn jet fighter lahkawng hte shanhte a hpyen dap grup yin bawm wa jahkrat bun ai lam na chye lu ai. November 24 ya shana daw hkying 3 chyen daram kaw nna hkying 6 daram du hkra, Kokang laknak lang hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala byin ai lam, Laukai nga mung shawa langai tsun shana wa ai re. Kokang laknak lang hpyen hpung ni kawn, Tungchin makau na Myen hpyen dap langai sa htim gasat zing ai hta, zing la lu ai majaw ya na zawn, Myen hpyen gumshem dap ni jet fighter hte bawm wa jahkrat bun ai masa byin mai ai re lam, Laukai nga mung shawa ni tsun maram nga ma ai re. November 15 ya shani, Kokang laknak lang hpyen hpung ni kawn, Laukai hpe gasat zing la na lam ndau laika shapraw da ai hpang, Laukai ginra kaw shani shagu ngu na nbungli wa pyen kawai ai lam, laknak kaba ngoi ai lam ni shani shagu byin taw nga ai re. Laukai kaw na Myen hpyen gumshem dap ni mung laknak kaba ni gap bang taw nga ai majaw, mung shawa ni a dum nta kaw hkra nna, hten za mat ai lam ni mung nga ai re. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.